Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode hili welcome sāluishitda leiya. Aja ithumna kannalāk kahai chānphai akha sāngarumluishit khavai sāsa. Ithum mikumo akhawui mirinli wortam, wortamrin kaji hi kannāmeithui kaji akha ngasai. Chieina aja episode hila ithum wortamrin kaji maram hili chānphai sāngarumluishit khavai sāra. Ajawui episode hili ithumna worshim akhawui maramli chānphai sāngarumluishit khavai sāra. Worshim hi ithumna theishaira. Khareli akshidala rāira, Simple Solution School da Ukhrul headquarters hili lingkalaga ithumwui town hili katamnao kachungkhali semda leiya. Ajakumna second year na, second year session kupsangrāda leiya. Simple Solution School kharā hiwui manga eina ithum Tangkhulwui education system li khamathā kachungkha khangachei khuirāda leiya kaji hi ithum kachungkhanala shānkhui papamda leiya. Ajava ithumna Simple Solution School kaji himangli matangla ara Simple Solution Higher Secondary School da onhaoki kaji maramli ithum chānphai sāngarumra. Kala higher secondary school mang machila residential school akha ngasāhaokida khalei maram hili khiwui vang eina residential school hi shokki kaji do, hili rākatambing kankhana khi samphangra, kala hi khiwui vang arui arui thot hili darkar sāhaokhala kaji ithum maisā eina chānphai sāngarum khavai sāra. Ithumna chānphai hi thukmeida, mathāmeida sāpai khavai, kala worshim hi maramli mathāmeida theipai khavai da special sālāk eina guest khani rāngaluimishitda leiya. Khareli anila rāira, ani hi mainaonina, ithum saikorana theirara, ajala anili chānphai sāngarumluishit khavai sāsa. Kachikathāna makathei leisāphaka ina anili introduce sāmingaiya, kala chānphai hi maron maronda zatvā khavai sāsa. Rimeikapta ina Kuira Starlight Kashungli introduce sāmingaida lei, ana worshim hiwui principal na, ojāli show hili welcome sāluishitda leiya, ningshira zangkhami vang. Kakhane sāda Kuira Sothing Kashung, ana school hiwuila co-proprietor na, anina own sālaga, ani mainaonina, anina own sālaga worshim hi mathālāk eina model khamathā akhawui alungli lingkakāna, kala ani hi Shingkapwui einana, kachikathāna makathei leisāakhava. Chieina apam hili rālaga anina worshim hi rālingkāmida kachungkha khangachei khuirāda lei, chiwui vang ningshila phongshokda leiya, nani khanili show hili welcome sāda lei ko. Ishi ithum chānphai hi ringphālāk eina zatvā khavai sāsa. Rimeikapta ina principal li khangahān sāhaoga. Simple Solution School hi 2024 li first sāda zatvāhaira, ajakum hina kakhane sāda zatrāda leiya. Mi kachungkhana expectations kachungkha leiya. As worshim hi ngakai khangaina rāsemkāda leiya. Ishiwui talk show hiwui manga einala athum nganākhuilaga, oh, kathāda sāshoklākni khala yang kaji kachungkha machukrāda leiya. Chieina kum khani run sārā kahai hili worshim hiwui updates kateokha theingai, khi maimai kathāda sāhaira do, khi maimai kathāda sāli, kala expect sākasā eina reality hi kathāda leisā do kaji hi worshim hi maramli teomeikha, kateokha yaruili update sāmingasakngai lei. Ojā Sorinthanli ningshilāk haira. Talk show hili hokhami vang, ajakumla kahānghai thāda rāzanghaira. Kala show hili yangmida khalei nathum katongalila Simple Solution School wui eina ringkaphā phongshokda lei, salam sāda lei. Simple Solution School hi ajakumwui eina haokaphokna, 2024 li haokaphokna, kala hi inina kala shimkhurna ngarumlaga, machukrumlaga, Ukhrul-lila, ithum apamlila, iwui naongarābing, thuirāda khalei khanuithotbingli thāda quality education hi provide sālāksa. Hiwui platform, quality education mikhavai platform akha sālaga sholāksa da ishi chi sālaga sārāda leiya. Laga arui ishina sārāda kum khaniwui hili sārāda khalei alung hili, ajakumla, ajakumla chi hithāda zatpapamda leiya. Ithumwuili hakmeikap kaji thāda khikha ka system akha jiakha, i hi 20th century wui mina, 20th century li kapharāna, iwui lairik katamna 20th century li kupsak sākahaina, laga arui 21st century li ringda khalei ko. Whereas, aruila ithum lairik tamda khalei hiva, iwui 20th century li katam lairik system chi aruila tamda lei fewa. Chieina hi changes khuikharā darkar sāphalungngai da, laga ithum pana lairik katam hi thāda question answer li ningsangna da vāthuikahai yang. Lungsangmeida chimangli focus sāthuihailaga lairikli khi zangli khala kaji phap makatā hi nationally tarākha experience sārai. Ithumwui thotli chithāda tamrai kha. Aruihon okathuina hiyākha reikasang, hiyākha competition kasā atam hili question answer nangmilaga chāmsāda thāda rote learning system jihaosa. Hipai sālaga kasā hi masāpaimara da ishina. Khi kasālaga ishiva chiwui system, chiwui policy follow sālaga question answer hi mai class 1, 2 kathāli masāpaimada. Ajava LKG, UKG or primary Pre-nursery kathāla ishina sāsāni ja, ishi question akhala mamilākla sāpai kha, 1 eina haokaphok sāhaokida athumli khikha kasā teo zangda 1, 2 li kateokha question answer khami zanga, whereas the higher class kapali kha question mila. Question answer wui system hi masāla, rote learning system masāngasakla. Naoshinaobingli, ishi primary focus hi, ojāna tamkhami chi, topic chi phaptākhangasak. Laga naoshinaova chili, any question khangahān chi naoshinaovana ngahānkākhangasak. Hi ishina chi sālei kho. Rimeikapta yang, kala kakhaneli, katamnao akhana maths phap matāmala, Hindi phap matāmala, Tangkhul phap matā, any subject phap makatā tharan hi, ishi ojāli hi agreement lila zanghaina. Ojāpa china phaptākhavai remedial class da, ngathor ranu, ngazin ranu, after class li ranu, hi khuimi kho ishiva. Laga hi extra payment maningmana. Ojāwui responsibilities katamnaopali chapter lesson tamchithei khalei chi ana phaptāngasak. Phalungki kajina. Chi sālei kho. Kala student hi, student ratio hi thāda class akhali mi 50, 60 pamda khalei hi rida hānghai thādala. Ojānala mayangsangra, chāmsāda yang, katongali thāda khi masāra kaji leihaokida ishi section akhali 40 lāngda masāmara. Maximum 40 na kaji, thāda stick sālei kho. Okay. Akhala malāngmana. Laga chi iwui school hili leida khalei katamnaoli 40 kakazā akhamang section akhamang yang. Oh. Whereas khangateiva thāda 30, 35 hiwui range, 36, 37 hithāwui range li haiser leiya. Laga ishiwui system akhana, ojāna tamkhami chi katamnaona assess sāngasaka. Oh. Ojāna chapter akha tamkhuipaira jiakha, or after 1 month, 2 months wui thili ana chapter khani ithum tamkhuipai chili, nali ojāna tamkhuisei china phaptāka matākhala kaji hi, katamnaobingli assess sāngasaka. Okay. Phaptāi jilapai, matāmana jilapai, phap matāmana jilapai, chi thāda amingla khikhala masangmana, voting paper, ballot paper thāda. Do you understand the teaching of science, maths kajili, yes kha yes li khe tick sāra, no li no sāra. Chi khuilaga ojāli, masopamli laga, nana khuida khalei, nana khuimida khalei class chi, chipa chili nawui katamnao, nawui teaching chili katamnao, hiyākhana phaptālei kho, hiyākhana hithālei kho, kaji chi ngasāngarumlaga sāya. Okay. Hi akha shim maningmana, mati shi phangā shi sāhaira. Ojāwui teaching assessment kasā yang, chithāda sāleiya. Kala ojānala katamnaoli, class li ana attention miya, a hi attention vātei thai kaji chi assessment sāmamānlaga rāya. Ithum yang. Laga ishiwui rida hānghai thāda interactive learning hi ithumli kayākha makhalei thāda theiya. Ina theiyon kasā, leisākha iwui shortcoming na kapheomilu. Iwui school li, ishi school liva ara interactive learning pa hi tarākha shi focus sā kajina. Ojāna tamchitheira katamnaola ngahānronroi thāda ngahānron mamānlaga discussion kasā pa chi. Okay. Ojāna lairik thāda tamchitheira national sai pamai khanganā kru unghai pa maningla. Kathā chi chi kathā chi pa chi tarākha sāngasaka yang. Kala test kathā hi school kaikhava date 20 to 25 hi test na hithai kaji lei chi. Ishiva chimang vāmana. Kachāngpaida thāda test kasāna. Ojā akhana lairik tammi tammi katamkhuipaira jiakha chi test sāhaora. Ojā akhapana tamkhuilikha awui subject thāda test sāmamān. Throughout the year, throughout the session hi test kasāna, exam maningakha yang. Chithāda sāmamānda leiya. Kala thāda ishi school la competition, various competition hili Thaiso na organize kasā, Hunphun Katamnao Long na organize kasā, NEFAC na organize kasā, All Manipur Mathematics Competition chili eina tamda tāzanga chili. Ajakum, 24th November hili maths competition khaleina wo. Kha hi, okay, ishiwui final exam li collide rāsākahai, chieina ishi mazangthura. Oh. Maningakha chava chi ishi plan sākasāna. All, okay, Manipur Mathematics Competition yang. Da ajakumla chili tāzanglaga ishiwui school wui eina katamnao khani consolation prize top 10 li zanga. Oh. All Manipur li yang. Chithāda tamda leiya. Laga naoshinaobingna ithumna ngacheemeithui kaji subject jiakha maths yoruma. Yeah. Hili struggle kasā hi da, thāda ojābingla kashap khonalaga sāmamān kaji hi, thāda maths is, kaikhawui vang, oh, masamlamo kaji hi favorite subject na kajila tarākha. Ithumla kathei samphang lei, tamnaobing chang. Okay. Chithāda zatda leilaga various competition li, ajakumla Thaisowui literary meet aja competition chilila vāzanga chili, extempore speech lila first khui chāmsāda. Ishi school wui katamnaona quiz lila second position khuilaga ngarāsāya. Hunphun Katamnao Longna organize kasā chilila, ishi katamnaobingna vāzanglaga chilila, thāda ishi hi first, second, third, up to 10 da hikathā yanglaga 50 students Chi select kasāna, chili ishiwui school katamnao 21 zanga. Oh. Mei. Out of 50? Out of 50 wui, wow, 21. Okay. Laga NEFAC wui chilila, thāda, achakumwuila mathālāk eina samphang pamma, ajakumla, discipline kathumli khuipapamda lei, creative writing li second position, extempore li first, kala a cappella li third da yang, chilila. Chithāda khuipamda ishi katamnaobingna chithāda sāmangda lei. Okay. Update hiya, school hi kasāngkha run sākahai thāda feel sāda lei. Haophok khaleoda, nashi performance hi mathālāk eina theikakhui samphangda lei. Question akha theingai yaruina, mathāmeida phap tāpai khavai hi. Yes, yes. Nashina section akhali 40 mihen sakmana chida khalei hi, mi kateinava, da katamnao makharāka, dala phaningsāpai. Katamnao rālaga puida nashina makhuisangluiki kaji kathā lei jila? Ishiwui hi, aruirui katamnao strength hi 553, aruirui hi. Precisely chili lei, kachangkhat 560. Kateokha lāngda admission rāsāya kha Navodaya, laga Eklavya chili ashi tharuk shini shokthuihao. Okay, okay. Khani kathumna Kendriya li tāthuihai kaji sāda in mid da thāda chithākahaina. Form yaokashokva 800 lāng. Oh. Ishina thāda kakhuipānava, okay, 506. Thāda katamnao kharā tongali, thāda hilila khuisanglaga classroom akhali katamnao hangphā hangtharuk da kahaipa chi maningchāng. Right, right. Thāda, okay, ojā akhana katamnao katongali yangkha control sākashap. Thāda interaction kasā thāda sākashappa yang, lairik katam kasā chi. Okay. Chi sākhavai chihaokida khikha sāna, laga admission mamimana da shimkhur kathāda hāngsi. Maringphā khangarok, admission la mamingaida kachi khangarokla zanghaina ishiwui. Okay, okay. Ai, phai arui kharewui, in ishiwui previous episode chili student teacher ratio hi thāra, hi rāra kaji chi, nashina horzakta implement sāda khalei chi. Chi ringphai chi appreciate sāi chipa china, teomeikha reiterate sāmingai sāna ningshire. Ina ara Ojā Sothingli khangahān sāhaoga, ara ishiwui discussion hi teomeikha next topic vāhaosa, Simple Solution School wui ithumna update theikhuida ringphānaire. Ara Simple Solution Higher Secondary School hi vāhaokida leida khalei hi, residential school sāda shokida leida khalei hi khiwuivang eina do kaji hi ara ithumwui town hilila residential school hila maleilākrang chithāda theida leiya. Chihaokida first of its kind in the headquarter ngasāsālapai, chieina mi kachungkhawui vangva khiwuivang khala yang hi darkar sālāklāk chila rāsālapai, chieina khiwuivang eina hi residential school hi sholuikida khalei, shokida khalei do kajipa hi nana kha share sāmilu. Ojā Sorinthan talk show li homili vang ningshiya. Kala hi ishāmei ini hi meinaoni lāka. Kala shilāk eina ana zat chi Kukinao ngari ho. Ina Meiteinao ngari ho jida. Ini meinao makathāmei ya. Acha. Chieina ina firstly Shingkapnaona da hāngmihai chiwuivang eina ne. Tangkhulli da. Chieina hon Kukina Meitei rai sā atamliva Kuki va va da chika ina va ne. Meitei va area zanga chika shaman zangine ya. Arui Albert Einstein na atam akhali thāda kahāng hi mamalailāk jin dawei. Kala ina classroom li hāngjin yang. Doing same thing over and over and expecting different result is what you call insanity yang. Ina naoshinao ru tamsei, tamsei la last li realize sālaga kapapa chi sāsā jin dawei. Kapapa chi sāsā yang. Ithumwui Ukhrul apamli, ishi Ukhrul apamli, ithum matailāk eina NEET, JEE hi ithum fresh eina kashok mathei chiko ya. Ina makathei sākha pheomilu. NEET va mashokngarumthura, kala JEE la mains shoka, mains hi anyone can clear. Okay. What I'm talking about is advance, IIT wui pa chi. Chieina yu, thākha ithum hi mashokralāklaga, ila ngarai kachā ot sālaga ila, ishi naongarābing hi IIT li shokra, NEET li shokra da kaphaning hiva yang, hiva i paira da kapapa chi sāsā jin dawei. Kala ina atam akhali Hyderabad li yaothuithai ko. Kala Chaitanya da yang, ashiwui institute li. Chieina Chaitanya hi All India rank 1 ashina kakhui kumna ko. Okay. Arui JEE Advance wui yang. Chieina kathālāk haokhala i mathālāk eina inquiry sāda. Chieina yang chieina, chili tuition thāda rākhuilaga khuibing sāsā jin ko. Ashi residential school eina kharābing chi katamnao sāsā jin. Oh. Chieina na, oh, ina realize sākhuiya. Kala ina arui hi quote akha, Brian Tracy na kapi hi i mamalailāk jida. Kala iwui naoshinaobingli hāngchin chi quote akha leiya. Brian Tracy na akha ila dangda. Learn from the failure and avoid his footstep will make you not a failure person. But learn from the successful person and do the same will make you a more successful person da kahāng ya. Ina, all right. I realize sākhuiya kala. Iramwui school li khiwuivang eina NEET mashokmakhala chi mistake chi learn sākhuilaga, all right, i chi avoid sāra da i realize sākhuiya. Kala Chaitanya kathāna, kathāda athumna JEE NEET hi athumva advance sā hi coaching khuilaga sāla maningla fresh eina class 12 pupulaga thushokna wa. Okay. Chieina ina chithā yangkhuiya kala. Okay, thākha iramvāwui failure kala aramvāwui success chi khanini chi yangkakhui tharan, ithumla success wui khararchan chi yangkhui, kala failure chi avoid sā jiakha ithumla success sāra da. Thākha ishi principal ini ngasamlaga residential school sāsa chieina ishi family la kachungkha mamayāngaina. Risk leinaye. Risk leinaye. Kala kahāng thāla financial involvement la marnahaora da ishi kachungkha machuka kha ina realize sāya, someone has to do it. Chi maningakha ithum hi mangacheilākla ithum education hi thāda vāshunghaora da realize sākhuida ishi principal ina ngazeklaga khokkha sāda, cho, hakmeithui chi risk hi ini khuisa da decision kakhuilāka. Chi hāngkhavai sāka. Okay, great. Thāda, athang kahāngda na mi kachungkhawui vangva first time town hili sāki sāhaokida, kaikhava skeptical sāda phaningsālapai da hi kathālākni khala yang, mathāni kha mamathāni, fail sāni kha kathāni, iwui katam, iwui naoshinaobing chili vātamkha, productive sāmeilākrala chila leisālapai. Chieina, arui chili na kateokha share sāra kha, chili kateokha, mataimeida example sāda residential school li kapamwui, chili katamwui advantage bingla teomeikhala share sāngasakngaili khangachei ithum normal school maningla. Arui. Okay. Ja residential school hi sāngaiwui ningrinla ikhala hāngpapam haira. Kha hili mataimeithuida ithum hi shim sāra chi tharan foundation hi khamathā darkar sāi, khamathā darkar sāi da matuiserra. Right. Kha katamnao hi foundation khamathā darkar lei. Katamnaona foundation mamathāthukha further studies khavā chi chotra wa. Ithumna chotda khalei chi va. Chithākida ara naoshinaobingli ithumna foundation khamathā milaga yaruiwui competition chili zangsakra jiakha, ara Meitei mayangna tamda khalei chiwui level chi ithum kashungkhavai, maphankhavai, ithum hi khi kasā darkar sākhala kaji hi sāphalunga. Ithumwui, iwui theikakhuili ili hānglu jiakha, pung 9li school rākara, pung 3li shokhaora, laga naova china thāda shimli kathāda sāmameilikhala kaji hi ina iwui katamnao chi monitor masāramna. Avāva kashunglāk kahai, thangmeilāk kahaibing, thāda shimli unglaga lairik pā chithei, sā chithei, hithā, or hithāda tuition phāsangmi hithālaga kasā tarākha lei. Ningshinaiya, chithāda ningkasang avāvali kasā chi yang. Ithum Tangkhul katongawui vang ngasāra chi, naongarā china yang, tui katam tharan. Kha avāva kachungkachāva thāda tuition la phāsangmi khala, chāmsāda yang. Yeah. Kala shimli ava naongarāli mahāngmachin khala jihaora ma, laga class, suppose 8, 9, 10 vāhaiakha athum hi teenage li kazangphok kahai atamna. Mirinli sakmeithui kaji atam, transitional period hi ko. Teenage atam yang. Chikathā atam chili athumli tamkhami hi thāda avāvana, ai, na chithālu, chithālu da chimangna mashapmana wo. Theikhuili yang. Chieina residential school khiwuivang sāngaokhala jiakha naoshinao foundation mathālāk eina semkhuikhavai vang hi sāngaina wo. Okay. Naoshinao yang. Hithāra jiakha foundation chi mathāra jiakha ithum hi kasā khavā Varivarali makathei masāpai. Angayung hi Varivarali sāngasakra. Proverbs chapter 1 verse 7 hi Tangkhulnao katongana, naoshinaona, khararnaona katheina, Varivarali khangachee hi thangkhamei haokaphokna kaji hi yang. Chithākida ishina residential school chili sālaga chaplain haimira, ishi ngarānda lei. Okay. Counselor chi, na counseling katamnaowui darkar sā chieina counseling sāmiranu. Thangkachida devotion khuilaga Varivarawui tui tammiranu. Lairik matamphokranglakha Varivarawui tui tamrisa. Right. Sho. Kala devotion khuimilaga, worship khuimilaga, seihā sāmilaga lairik tamsa. Naoshinao chi iwui theikhuiliya khamathā chi changes chi theilākra. Right. Tui tammilaga. Right. Yang. Hithāhaiakha ithum hi khamathā naoshinao kasem hili phekar khuipaira kaji shitsanga. Okay. Kala kakhaneli residential school hi Khivang sāngaikhala jiakha katamnao akhali discipline wui alungli hāngngai ji. Arui i school wui principal na, ngayā pung 6lila avāvana phone sārai wo. Ya, sir, aruila school li class kathā khuili fila da ngayā shong pung 6 tākahai ko. Okay. Hai maningmana, class va athang 3:10 li kuphaina. Ngazin pung 3 eina 10li class hour sāna. Kha chili thāda classroom li naoshinaobingli shim samphang sāda, athum classroom chieina athumwui roster tāsākha, thāda 10, 20 minutes extra khuira. More than that, thāda khi sākahai, aruila maungranga. Akha shimlung tarākha chi experience sākahai ko, sir, extra class khuileila aruila maungranga da ya. Chieina discipline akhawui lungli hailaga, hiyākhali hithāra, hiyākhali hithāra, hiyākhali hithāra, jiakha residential school liva chi sāpai jila. Maningakha iwuili pung 3li rā, pung 9li ngathor school haophokli rāra, pung 3li shokhai thili khi sālikhala kaji chi naoshinaobingli na under discipline akhawui lungli tamkahai stage school hina masāpai jila ya. Chivang hi residential sāngaina wa, kha naoshinaobingli lairik tamsakra jiakha healthy environment hi darkar sāi wa. Right. Thāda yarui yao ya, gariwui akhon akhon, yarui, oh, class khuida lei ko, oh, chi, chi, thai chi. Oh, chi, chi, oh, da vao khungrok khungnaina ya. Ithum sāla thāda healthy sālāk kahai environment, kala minala school chili thāda ungzang shok kajila masāluila thāda mataihāngngaina. Yeah. Athumli safe sālāk eina, secure sālāk eina, healthy sālāk kahai environment akha chili. Mi khonnala, gari khonna disturb makasā atam chili. Right. Lairik tamkha disturbance maleimara wa. Chi phaningda lei kala naoshinaobing hi aruihon theiserda khaleina ithum tongana ya. Drug, shikachin khanuithot hi tarākha leilei ko, laga hi college katamnao mang maning ko, high school lila drug shichin phokhai ko ithumwui apam hili. Tarākha leikahaina. Chithāhaokida residential school sāhailaga, khikha sākha mi, athumlila mashokngasakmara, milila marāzangngasakmara. Laga naoshinaobing chili, ishina thālāk eina ojā phāsang, warden sang, athang counsellor la zanghaira, chaplain la zanghaira, laga pura monitor sālaga, drug hi, drug wui zakshi hi, ina mahānglala theiser leili ya. Tobacco products ranu, drug ranu, cham product ranu hi masāzangngasakla naoshinaobingli mathingrik eina kasā ngaphan lairik tamngasakkhavai kaji hi residential sāngai jina wa. Kala aruihon naoshinao shimli pamlaga hakmeithui challenge khi marao ja. Mobile hina wa. Yeah, yeah. Lairik pālu je pung 3 hi lairik mapāra je. Chotna je. Mobile khangareo hiya. Even iyan tangda mobile game ngareora si ja. Pāksāda mangareomana kathāda, mobile va yanga, kha chi ina yangra si pung 6 eina yangphokki pung 10 tākha tāshap je. Lairik pālu je kha mapāraki je. Laga naoshinaowui challenges hakmeikap je, ili avāvana report rāsāda khalei mobile na. 14, 15 years kākahaina, class 8, 9, 10 tamkahaina. Shimli ngaikha mobile yana khuikahaina, avāna makhuilu jila, tuikhuimiluida khalei maningmana. Chithāda sāda mobile na atam shaithuikahai. Laga mobile game ngareora, or hithāra. China kasā atam shaimikahai. Chithā chi leihaowa. Chithāhaokida residential school li zanghaiakha mobile kala masingngasakma. Ari araila marāzangngasakma. Environment thālāk eina sāmi. Healthy sālāk kahai environment, secluded area chili sāmi. Discipline chi thālāk eina maintain sāmi jiakha, naoshinao chi khamathā environment li katam sāhaokida mathāra kaji hi shitsang jila. Laga science, maths wui ojā chi campus li pamra shi. Laga thāda ithumna sakmeithui struggle kasā hi mai, katamnaobing individually Hindi li sāi, Tangkhul li sāi, chili sāra. Kha majority na sāi science and maths ko ithumwui va. Yeah. Chithāhaokida chili ojābing pamlaga 24 hours thāda pamlaga makathei chithāda ngahānmi, khikha sāmi jihaiakha. Chili kasā tarākha maleimara da shitsanga. Okay. Kala chili langmeida foundation course da. Arui hi ayarli va chi leisāra, even Guwahati, Calcutta, Delhi kālu. NEET zangkhangaibingwui foundation course lei, or engineer zangkhangaibingwui foundation. Chi class 12 kuphailaga kasā maningla class 6 wui eina 7 wui eina haophok kahaina da. Ithumna class 12 kuphailaga kathar Imphal li tākatamdala. Chi ithumli khi sāda masāpairakhala kaji va, chi foundation course li shi tamhaosei jikahaina. Lairik chi kathā chi khuilaga yang. Yeah. Kala class la ngathor pung 7li haophokra. Thāda ngathor thuilaga ning mathingmeikap kaji, mathāmeikap kaji atamli worship, devotion khuihaora, breakfast la khuihaora, class chi haophok haora. Naramva pung 4lila, 5lila, atam kachā chili class khuira, chili personality development wuila zangkhavai sāra. Okay. Langmeida, Arui atam kahāng foundation course la zanghai sāra. Chithāda khuikhavai chi ishiva ngarānda lei. Chithāda sāhaoni jiakha thāda mathāmeira kaji shitsang. Right, right. Laga English hi ithumwui, iwui school lila, ishi school lila, kateilila English matuingarokser lei, kathālala masākharar jirama, katamnaona gate eina kānshoklaga English matuishoki kaji khayang da. Yeah, yeah. Ithum Tangkhul tui khamatui thāda mamatuirarlui ji. Thāda laga, marakhali matuira kaji chi tak sāki kasā. Kha chili pamlaga mathāda thāda trainer kathā sangkha sāhaoni jiakha, khisāda English ithum vang khi sākharar khala pong akhali yang. Chithā chila, khikha sālaga, ishi hi 11, 12 thāla smart class sanghaosi kada hi, sāchālāk eina plan, arui ishi plan sāda lei, ngarānda lei. Smart class sanglaga tamhaiakha, lairik katam chila, thāda advance sāmida tamkapai jihaoma. Okay. Visually theilaga katam sāhaoki da yang, chiwui chila ngarān papamda leiya. Laga thāda, hithāda plan tarākha semda khaleina, hi kateokha, hithāda masāakha, ithumwui khangachā traditional concept eina lairik tamhaiakha, ina atam hānghaira. 20th century wui system hi 21st century li tamhaiakha, ithumwui competition liva, Meitei mayangli, Konjaili, Manipur lila, Meitei eina Konjaili, ithum ngaphanki kaji hi chotda leida. Chivang, katonga phaninglaga hithāda sālaga sāakha, katamnao ithumli khisāda mashokra khala kaji. Yeah. Ning phaning eina khi kasāna. Nathumla theiser leira. Aya chontan bank PO chili ishi Naga kayākha shok, Konjai kayākha shok. Chi CPO wui SI, achontan chang kashok chili kayākha zangda lei. Kuki Zo hiwui, ashiwui group hina 66, ila kali pakui 66 da yang, ishi Naga 40 chang shokda lei. Kala chontan bank PO pa chi ashi 80 ko, Kuki Zo, Kukila Paiteila Hmarla thāda ashi subgroup hi zangserlaga, whereas ishi Naga 40 makāranna. Athumna advance sāmikharar kahai hi lairikna nawa. Athumna lairik themmida Varivarana shimmi maningla, system hi athumvana competition sāmikharar tamkahai ya. Yeah. Chivang eina hithāda Okay. residential school hi sāngaina, risk kahaka khuilāka ojā. Hiwui hi phaninglaga khangachee ngachee thāda risk khuiki kaji phaninglaga ya. Okay. Khui kasā hāngkhavai maleiki kajina. Kha hithāda masāakha, iwui naongarā, hirāda khalei ithum naongarā hi competition kasāli zangsāphalungra jiakha hithāda Yeah. sāmasāphalungni kaji, okay, khuilaga hi kasāna. Yeah. Interesting sālākda lei athang, ojā Sothingna kahāng thāda, someone has to do it. Hithāda nanina ungshung vāshunglāk eina machukmilaga kala ithum Tangkhul community vangda phaningmilaga, risk chila khuilaga sāda khalei hi, first kum nashi 2024 li haophok chila in one way model chi yangkhava risk khuikha kasā kathāna, and then I think it's worth it. Sāda khalei hi kala successful sāda leiya, aja residential school hila arui nana features and advantages hāngda khalei hi ithum arui aruiwui darkar akha sālākda lei kaji theishingkhuida leiya. Ara, ishina residential school ngazekda khaleili ara mi kaikhana theingai, ina ojā Sothingli ngahānhaoga, residential school chi thākha nashiwui katamnao katongali open sā jiakha classes kayākha to kayākha sāki kaji dok jila kha theingaiya. Pamki kaji hi, haophok to katangkha, I mean, nashiwui 12 eina tangda ki jiakha, higher classes bing mang kajila kha theingaiya. Kala arui, ishi principal na hāngkahai chili nawui vak einala features khi mamei lei kaji teomeikha machan sanghai lei kala kha share sāmilu. Class va ishi 1 to 8 va ishi arui leida khalei school hina sāra ko. Okay. Kha class 9 to 12 ya. Stage sakmeithui chi. Arui 9, 10, 11, 12. Zingkum mati pa hi residential house lei shini. Oh. Kala residential school hili ithumna, oh, di naongarā, this, naongarāwui, hila hakmeithui chi problem hiva lairik makathem maning, chi maning, makhaning da. Discipline and character wui issue da. Kala ithumva character hi mamathāthuakha malung vātlaga khila sāthuikhala. Kha character pa hiva last section da bai. Character hiva awui thāda habit na form sāmana character va kasemna. Kathem thangmeibingna kahāng ko mashungraowa. Kala habit hiva, na sāda khalei action chi continue sā chieina habit vākashapna. Kala arui awui action pa chiva, kathāda sāranla jiakha, awui action pa chiva awui ningli rākazang chi otsak eina sākashokna bai. Thākha ithumna important sāmeithuida ithum train sāki kaji hi habit character pa chi maninglu. Ning pa china da bai. Ojā Sorinthanli kaphaning ya. Okay. Chieina, arui i Albert Einstein wui quote ishi chinzālāka, kala ana mathānada kahāngda. Education pa hi biang is not about learning the facts. The fact chi ithum thāda chi memorize sākaphung pa chi maningna. But training of minds to think da yang. i awui hi mayang eina chi. Ithumwui ning kaphaning pa hi, mashunlāk eina phaningshaphaira jiakha, katonga hi settle sāki jiakha. Chieina, ithum ning phaning pa hi, mathālāk eina khila ning hi kathāda machukra khala da ning khamachuk pa hi pa hi train sāra wo, iwui kaphaningli. I residential li hailaga, naongarāli ngathor ngazin chipa chi train sāngaiya. Okay. Phaningwui chi, otsak pa chi vāsākhamine. Kala ning kaphaning chi ngatarlāk eina mashunglāk eina phaningsāsai jiakha, number one environment hina da ve. Ina khamachuk yang, environment khamathā darkar sākahai da ve. Atam akhali, Roman Emperor ngachaili ina admire sālāk kahai mi akha lei de, Marcus Aurelius. Marcus Aurelius. Yanglu, arui awui environment chi kathā khala ithum akshimang yangsei. Awui avāva hi tacham taram kahai mina da ve. Kala hānglaga mayar shoklāk kahai mina awui avāva hi. Awui ava pa hi Vareli thāda shitsangla ngavamna kahai ava. Kala important sāna kahai hi. Asha ava pa hi, makaphā chi kathāda maphaningra khala da ya, eina train sākhamina chiva asha ava hi. Chithāda sākida naoli chi train sāthuikahai chi. Kala kakathumli, arui awui grandfather, hi pa hiva ayet unglāk kahai mi. Ya, ayet unglāk kahai mi. Kala malung khanim mina wo. Awova pa hi yang. Awui ojā pa hiva humble sāna kahai mi. Kala arui khikhala simple sāna kahai mi. Kala awui governor, ava awunganda, governor pa hiva ot panglāk eina kasā mina wo. Kala awui ot makhaning chili interfere masākazat mina wo. Chiyākhanda arui Marcus Aurelius li kuinamlaga pamda khaleina wo. Thākha ithum nao chi khi expect sāra. Khamathā maningakha khi expect sāra. Ava, amik eina makhamathā chi amik eina matheilakha. Kala makhamathā chi amik, khanā eina mashālakha. Chithākha ana khamathā mang shākha khamathā mang machukphalungra wo. Chi machuk chieina khamathā china awui tui matui mathāngasakra. Kala action sāmana kala china character unglaga thuida. Chieina arui ithumwui problem chi iva china da khuiya. Kala ithumwui environment hi, environment maramli ina thāda hāngngai chi, ina lyrically, ina anonymous sākhana, ina mathāna ina pākhuilaga, yu mathāna phalunga da ina ratip sāngaila hailei yang. If you are accompanied with the five millionaire, you will be the sixth person. Means you will be the sixth millionaire. Okay. If you are accompanied with the five intelligent people, you will be that sixth person. Chieina kahāng phāva. If we accompany to the five idiots, definitely you will be the sixth idiot. Chieina sāna pa. Chieina ina kasā phaningkha, thākha kathāda sālaga naoshinaobingli thangkhamei mimangli ngayur zangsaksi. Kala ningchuk khamathā chi khamathā mang kali yangkhuingasaksi chieina arui thākha residential system hi rākatāla hili. Chieina ina phāya, khuizangrailaga naoshinaobingli arui phaolāk kahai Mahatma Gandhi li ngasotnao sāngasakra. Abraham Lincoln li ngasotnao sāngasakra. Stephen R. Covey longli, Nelson Mandela longli, Steve Jobs longli, kala arui Mother Teresa longli, Elon Musk longli. Wait, sir, athumva thisāhailaga or maningakha, athumva thisāhai maningsāla Elon Musk longli sāmangra kaji maninglaga, i mayā athumli masāmangrarmana. Kha awui ana lairik kapishok kahaiya awui ningchuk kazang da chi. Mamashungni kali. Awui ningchuk hi machukli, machukli, machukli kha ana kapishok kahai lairik da. Awui biography chi awui mirin khararchan da. Chili ithumna, ali thāda close sāna da athumwui character chi khila sāmana jiakha, amik eina chi theikhuira jiakha, awui kuingatokli chi form sāhaokida da. Naongarāwuili yang. Khamathā chi pākhuikha, khamathā chi kuingatokli zangida da. Garbage in, garbage out da khararchan akha lei. Ina zakshimang khila, matuikha zakshimang, theikha zakshimang shokra kali chi. Ithumwui apamli, ina hi hānghāng chi. Number 4 Joseph Chan pāli. Number 4 chi kashāla mashālākma, katheila matheilākma, khayorla mayorsi chi. Number 4 kapla khi pa, mathimrang ko. Environment thāya, environment thāya. Chiwuivang eina, mathāmeithui chi perfect environment hi semkhavai, try sākhavai jina da. Sāhaira chi maning ko. Chithāda semshokakha, hili makānāra kala da i tarākha machukya. Chiwuivang eina residential rākatāna kala, residential wuili ina last sāda akhamang hānghaoga. Naongarābingli, i pa, iwui residential rāpammeida i naongarā hili train sāra ko chieina, avāvabing hi train masāngasakngai kha marāpamsakki ko. Avāvabingli, government, naongarā government service sālu, kala tolop zālu, kala car khamathā lolu, lairik khamathā, khingla, kala shim khamathā lolu da i matammi da thamra ko. i chi matammida thamra ko. Think big. Kahak eina machuklaga ringlu. Mikumo thāda teoda maringmana. Varivarana ithum thāda masemmana. Doctor sāngai kasāranu, ina kahāng hi ko. Doctor sāngai kasāranu. Hospital kahaka India li mathāmeithui chi hospital chi set up sālu. Mikumova kuingatokli sāshapra jiakha otsak eina matham thang shokhaowa. Kala angthor chang hi naoshinaobing, angthor changla hi, ashi iwui residence, iwui hostel li kapam naoshinao tharuk shinili angthor changla hānglaga kashokna. One day, nana doctor kahak sālaga hospital kahak lingka tharan, zākhavai makhalei ali, ngavaikhavai makhalei ali, khalei mina kakazā yangkhami atam ngavā phalungra ko. Kala mikumoli service miphalungra ko, chi angthorla train sāya. Akhangla train sāra. Iwuili naora kapam katonga ishi train sāra. Nana okathuili rākharing hiva, nawui ringphākhavai maningmana ko, ringphāla ringphāranu kha, nawui vang eina mina ringkaphā chi, china kachangkhat mirin kakhaling leida ina chi angthorla train sāya. Akhamala khanao thangla train sāchingra. Okay. Na last sāda. Yeah, yeah. Atam sāngaira da last sāda yang. Arui ithumwui apamli yangakha, Ukhrul jaosei, Tangkhul jaosei. Ithumwui flow chi kachi mekla jiakha hila shongfala mamathāmana, light la mamathāmana, hila mamathāmana, da katonga theida khaleina ko. But someone has to stand up. Someone has to change. Kala himangli maningla, okathuilila. Ya, okathui hi maphāthura yang, okathui hi theira yang, okathui chānjam cancer kazāda hiva hi marairathura yang, jiakha someone has to do it. Chi raikhavai chi. China naoshinaobingli, nana ami kan theilaga, ya, maphāmana yang da kathei chi. Na mashā chi ko, makaphāwui eina kaphā onsaki chi na mashā ko. Okathuili, khipāna ili khuirā hi ngachei miranu machipaimana ko, you must be the change maker da. Iva hi train sāra ko. Avāvabingna, so ishi tolop zālaga pamhaoka jiakha, ishi discourage chang hi wrong spot sāthuihaokina. Mili leikashi chi tammira ko ithum. Yeah. Yeah. I pai hāngsāngai lemna samsāke. Okay, great. Lairikli kazang just literacy mang maningla, mirinwui ithumwui value da mira da hāngda khalei hi, hada upgrade kahak khana da khui. Ithumwui just memorize sālaga lairik katam mang maningla ithum mirinwui kakhalat mathāmeida theishingkhuilaga ithum tammara jida khalei theilaga kachungkha avāvabing rāngaira ya, arui chili warning chi athumva, ai, hithāda hāngmihaiphaira, iwui nao rāhailākra da, shānkhuira da machukkhuida leiya. Okay, ara ina principal li unghaoke, school wui administration paili teomeikha, ara ungngaida leiya. Nashiwui advertisement li in various newspaper sāngailila theikhuida leiya, katei social media platforms lila theikhuida leiya, theilaga eina science or chemistry kathāwuili khayang chitharan, ojāwui vacancy recruitment wuili salary kathā hi 30,000 to 50,000 da zangda lei, for example. Hi higher secondary wui ni kada machukda leiya. Oh, himang chila khare kumli nashi recruitment notice kashokli ithumwui apamwui vangva salary mathālāk eina 20,000 kathāwui einala kashok thai. And then ithum kachungkhawui vang, mathālāk eina ojābingwui vangva hi khamathā upgrade akhana da khuilaga athumwui ojābingwui sāman chi, athumwui worth kasā chi, deserve kasā chi mida lei kajiwui ringphāla leipam lei. Chieina mi kaikhana, us khiwui vang hiya mi do, hi khami deserve sālākla jila question sāda leiwa. And then akhanava, thāda ojā akhawui worth pa chila theingasak lei jila hāngpamda lei. Kha ara private institution li hānglu jiakha nashiwui eina chungmeithuida mida khalei thāda theida leiya. Chieina hi khiwui purpose eina da khiwui vang thā mida khalei do kaji kaikhanala hāngda leiwa, private school kateibinglila kha athumwui vang sākazāla lei jila kha hāngda leiya. Chieina hi khiwui vang eina thāda mida khalei do ojābingli kaji hi kha share sāmilu. Okay, ojā hipa hi katamnaoli lairik themngasakra jiakha ojā khamathāna tamkhami darkar sāko. Hiva, iva just principal na, administration thāda kasing yangngasakmi. Arui katamnaoli tamchitheida khaleiva ojābingna ko. Ojā khamathāpa china tamkachithei tharan china naoshinaopa chi khamathā tamkhuiki jiko. Right. Naokida, ithum hi ojā khamathāli tamchitheingasakngai ji. Kathāda ojā chila mikumo de. Ana tamkhui kahai kala ana tammida khalei, ana naoshinaowui mirin semmida khalei hili thimaka kaji hi, chili compare sākha, thimaka hi teomeikha kajina. Kha thāda ithumla private wui sāhaokida, school fees eina manage sāhaokida chili marāngarumda kajina. Kala ishina 11, 12 wui vang chemistry, athang nana kahai, thāda higher secondary school wui vang chemistry eina physics, biology ojā hoiya. Ojābing chi NEET wui level eina question set sāra, chili athumna written li 90% samphangshapla 50. Thāda hiyākha samphangshapla 45 or 35 da thāda select katāna. Laga ishi chi process li sāmamānda leiya, kala sāhaira, kala process la aruila zatlei fe yang. Athumli khami hi worth sālāk eina khamina. Khiwuivangla jiakha, chithāda level chuilāk kahai tamkhuiakha NEET wui vang national li iwui naongarā, nawui naongarā, Tangkhulnao khanuithotbingna doctor tamngaiya jiakha NEET hi exam hi thāphalungra wo. Engineer tamngai jiakha JEE thāphalungra wo. Chiwui chi level chi vāshungda sāshap kahai ojā china ungtamkasā tharan chi national bingla chiwui level eina vāthāki kajina wo. Chieina chiwui vang ithumna chithākha chithākha worth sālāk eina miranda khamilāka kha ithum vana private li sāhaokida thāda mararthuda chili chungmeida mamikharar tuina. Kala iva ishi school va chākumla 20,000 eina pol sāya, haophok tharli. Kala ojā retain kasābingli ishina sangmira, increment sangmilaga arui sāser leiya. Kala aruikumla kathar recruit sāluida leiya. Aruila ojā hoda leiya, maths wui, kala Hindi wui, laga English wui. Okay. Chi recruit sāda leiya. Chila, chiva high school level wui chaorama. Okay. Chieina chiliva 20,000 eina haophokra sāda leiya. Achākum chi kasā chi thāda kaikhanala, ishi ojābinglila hāngpapammi chi khararchanna. Yanglu, ishi Tangkhulnaova January, Feb kachāng khani ithum 20,000 mira ko. Na June, July li kayā mira khala na chi chi. Okay. Then June, July vāshung chieina kayākha mida lei chi, 20 miya chi. Ai, thāda yangna. September vākha. Yeah. Ajakumva deficit tānaira, mararthura ko, 15 eina sāsa da tāhaora ko da chi, eina thāda rāhānga chi. No. Mira kaji chi, ishina machukvālaga deficit tāra kaji theiya, kathālala, hiva ojā akhali miran phalunga da. Right. Ishina sāva khami ko, chiva miranda khami ko. Mikharan chi makashungram da ithumna 20 mang mifu chi ko da ina, ishi ojābinglila chi hāngpapamma yang. Okay. Tolop hili chungda khami maning ko. Ojā akhana ana naova ana semiki kajina da. Right. Maningla. Thang kachida ithum restaurant li vākālaga naongarāli athei lo kashai kachāng akhali kayākha zatda lei. Hiya mi katāpa mashivām chi. Kha ojāwui va, iwui naoli mirin semiki da khalei ojābingli tolop thing kada phangā thumrā miki kaji shivāmhaiakha i hi nao semkhavai. Right. Principal ojāva maningthura. Avāva maningthura i hiya. Chithāda leida khaleina chi ojā chieina. Yeah. Thāda kashap chi miranda khamilāk phalunga ithumna miram da kashilāka. Yeah. Mashunga, sir arui chili, naongarā semda khaleibing ojāna da. I think they deserve the best. Yes, yes. And then ithumwuili, kachungkha chili, salary wuili, matailāk eina private institution wuili. Chiwui vang eina ojā kaikha sāngailāk sālala ithum apamli makasā thāda thei, ayarli sāthuikahai. Chieina kathem thangkhameibing china ithumwui apam hili, ithum naongarā semsi chiva, ithumwui community haksangrai sangrai chi. Shānkhui mi kachungkhana, private institution li, ojā kasā hi, thāda burden kahak hāngda khui. Kachikathāna, i ojā sālākra nao semlākra da tolop teosālaga sāna jila shāpapamda leiya. Arui ojābingli, tolop mivaida khalei hi, mi kaikhana, thāda waste thāda ya, I mean expenses thāda khuikahai, instead investment na da khuisi chiva, da mi kachungkhanala share sāpam. Ina ojā Sothingli chi ngahānngai, ithum apamwui hili private institution na, salary chungda mamikharar hi main hi factor hi khina ngasāda leido jila kha theingai kala ithum private institutions bingna salary chungda miki kaji hi, school chiwui vang, worship chiwui vang, thāda financially burden ngasālākla, manage sāshilākla kaji kha theingai jina wo. Ara ojā hi khanuithot kachungkha ojā sāngai jina, nao semkhangai, khanuithot semkhangai mi khanuithot kachungkha lei wo. Kha salary teonaida masākharar leipam chi chieina, khiwuivang ithum apamwui salary teonaokhala, khiwuivang Simple Solution School thāda katei masārarthukhala kaji question kha sāda lei wo. Da hi, thāda nashiwui school wui, perspective eina khuilaga katei ithum school bing hila khiwuivang masārar jikhala yang kaji hi, fee eina of course manage va sāngarokda leira, da hi, kaikhana research sālaga khayang chitharan va, sāpailāk kida va hāng jidala, kha ithum apam hi, tolop teoda mikahai hina, ithumwui wortamrin hili shaikashilang sāda leilāk jila theingai jina, nawui personal observation kathā do? Iva school khangateiwui maram mathā matheila chieina, iva matheikha mamathuimara yo. Ya, nawui simple observation, yeah. Tolop teonao mikahai hina da ithumwui lairik katamli sāzatmeithui hina, hina da khuiya. Lairik themmeithui pa chi mungngaila. Tamkachitheili theimeithui va chi, ava hili matamsanghailaga, ava ayar shokngailaga chi. China maram akhana da khui kha, i school khangateiwui matheithura, ishi school wui hi 500, athang principal na kahāng 550 something na chi khalei chili. School fees katonga paida mikha, more or less chi khi mathāmana. Chi ojābingli tolop mishappai yo. Ishina arui 20 kala experience, arui ishi zingkum khani sākahaibingli va, kakhane ajakum sāda khaleibingli, something 22 la khamibing vālei, 22,500 la khamibing vālei. Okay. Kachi mi sālala minus kazat i matheimakho yo. Kala, nata minus sākha admission wui kateonao khuila da mihaola sai. Chieina, i school khangateiwui chi, ka number la kathālila, akhala matheimada. Ishiwui chi 500, ishi 552 la. 53. 53, 553 chi. Chilakha ojā akhali 20, 20 khami hi mishappai da i pa chi hāngda yo. Yeah. Okay. Okay. Very interesting. Thāda Simple Solution School na shapda leiakha, in my opinion, kateonala sākapa apong leimarao, kala chi explore sāngarumlaga, ithum ojābing vangla machukmilaga, athum welfare vangla machukmilaga, ithum ojābingli mathālāk eina pay sāsa kaji pa chi, chithāda machān sāngai jina, athang kahāng thāla, ojā kaikha, ya, yaron ngalā chi in one way, thāda athumna teokha khikhala, athum vang shappai kaji vang maningla kha family run sāda khaleibing vang va, salary teokha va, okthuishilāk kahai, ithumla kha Ukhrulli expensive sālāk kahai da shānkhuida lei wo, chieina salary Simple Solution School na mida khalei, it's a very big example, thāda sāpai kaji, mathālāk eina ojā welfare vang phaningmida lei kaji hi shānkhuida lei. Ina ara important sālāk kahai part akhali ungtāngaida lei, ina principal li ngahānhaoga, ara kachunga hi Simple Solution School wui va teomeikha theira, ara higher secondary school wui, kala ara rāda khalei kathar residential school wui fee structure pa hi, ara mina kha theingaida leiya, or maningakha nanina Simple Solution School, arui high school level wuila khikha changes leikhala, chila update kha sāmilu, arui kachunga chāna va, as ara residential school na jiakha va thākha fee pa hi ithum affordable sāra kha masāra, afford sāra kha masāra do, kala hi pay kasā hi worth sā kha masāli in arui zatkhanaoli, kala hi kathāda in what way, kaikha va khikha installment eina pay kasāla ngavai, kaikha va monthly ngavai, kathāda nashiwui hi function sānikhala kaji hi kha update sāmilu cho. Okay. School fee hi arui hi 1500 khuilei ko. Okay. Per month ya. La 1500 hi ishiva school li naoshinaobing khipālikha refreshment khuikāngasakna. Thāda school na provide sāmiya. Thāda katonga raichāda puff shaikha shairipra. Okay. Bun shaikha shairipra. Chāmsāda donut shaikha shairipra. Thāda ngaranmilaga, thāda green, red tea naomanglaga chi ngaranmiya. Chithāhaokida ishin 1500 refreshment charge la zangkha chi khuina. Kala chi zingkumvala chi horchak zatda phumphara. Okay. Kala aruirui ishi school wui boarding la leiya, shanaowui, mayarnaowui boys and girls na ya. Boarding chili 5500 per month khuiya. Oh. Chi horchakda residential lila chi khuipapamra. Oh. Kha class 11, 12 wui va mai yanglaga aruirui va khikha hilāk lei chi decide masārang kha 11, 12 li va fees thālaga teokha thāda chungmeisāra. Chikha thāda athumwui va khangatei haomo ya. Right. Ojā rano, ojā pay rano, akha rano. Kha chi kachungmeiya da, arui Imphal li leida khalei, Harvard wui, UNACO wui, Massey wui, COMET wui, chithāda khuiki kaji maningmana. Thāda teokha ithumwui khangachā normal pa hili 1 to 10 na mang chi imbra, thāda chi as it is zatphara. Kha chipa chili 11, 12 pa va chili teokha changes chili teo chungmei va rālapai. Okay. Arui fees pali kahāng ko, boarding wui va 11, 12 lala, 9, 10 lala, chi katonga thāda 5500 na. Okay. Arui normal khangachāwui school wui fee pa chi, chipa chili teomeikha difference leira kajina, aruina chipa update sāda chili, khalei chili. Okay. Admission lila, chilila, teokha aram, our subject wise wui, hiwui kaji thāla ngavā haomo ya. Chithāna, chiwui chi teomeikha difference thāda leilapai. Okay. Leiran leingi da shānkhuiya. Ya, higher secondary na, and then kahāng thāda ojābingwui salary la kachungkha mataikada leiya, themkhamei, level chuikhamei athishurda, chieina ithum level chuimeida, da mamān kha ithum chithā increase sāmamānra da khui, shānkhui pamei. Chi ara yaruibingna, matailāk eina avā avā katamnaobingna ngakhuimamānlaga, okay, I'm interested. I worship hili vāngaida lei, i residential school hili vāzangngaida lei, or iwui naongarābing Simple Solution School, high school level chilila, ara session hi kupra leokida, zingkum atam khangai machukda khaleibing vang hi, ara akha admission process hi kathānikhala, form hi kathān mishoknikhala, kathāda sākha phāra, school hili kathāda contact sāpai, kaji hila update kha sāmithālu cho. Okay, ishi hi admission hi class 1 to 9 tamngaibing vang admission shomi leiya. Laga rārāda khalei 15 November thang hi admission khuingaibing vang, candidates bing vang entrance test school li sāra, ishi school li yang. Okay. Aja va maningda the next Saturday pa hili. Chili vacancy ta hi arui va mahāngkapai. Chikha class 7 li arui hi section A, B hi ngarumkha ishina maximum sangpai kaji 40, 40 thāda chaosei. Maximum limit eina sanglaga. Arui class 7 hi 78 leida khaleina wo. Oh. Chi pass sāserlaga athumna tamra kāra jiakha 8 li kakā tharan nearest vacancy khani mang kajina. Right. Chithāhaokida ithumna, seat tharā leimaka kajipa hi mahāngra ji. Kha thāda tentatively seat khani leida lei. Thāda khani sangpaira kajiwui shap eina ishi advertise shokmihaira. Kachikathāna ningsangda tamngai sākha, school li yaothuirāmilu, principal iva school chili kapamna. Laga iwui shim ngayā pung 9 eina tangda mirāya. Oh, okay. Admission form chi, ai sir, thāda ngashunli marāphāthu wo, da. Thālala thāda miya ila. Okay. Ngathorla pung 6, 7la rāthuda ilila. Iva school chili thāda pampamlunga. Kala school office li thāda rālaga form chi rākhuimilu. Kachikathā mina ningsangda tamngai mi thāda leisākha chang. Okay. Entrance test wui athishurda class 9 li katamnao 40 pack sāra kaji ishi khikhala maleimana thāda. Arui ajakum 10 hi, 10 arui tamda khalei hi 26 mang ko. Oh. 26 manglala kayākha phāmana. Full sākhavai ishina shorlaga thāda kaji malasāmana. Kateonao manglala mathālāk eina tamkhuiranu da yang. Right. Chieina class 9 lila full sāra, 8 lila hithāra, ayo, katonga full sāra kajipa, hithā kajipa, maningla katamnao tamkhangaila applicant tarākha rāda leiya. Ajakumwuila, ajakumwuila tarākha rāpapamma. Okay. Zingkumwui vangla arui applicant hi rāphok haira rāla ya. Oh, good to know, good to know. Form chi rākhuimipaira. Okay. Office. Ara higher secondary school va zingkumva. Higher secondary va zingkumva. Zingkumva shonhaowa jina ya. Athum, yeah. All right, all right. Laga akhana athang ithumwuili teomeikha skip sākha kha. Ara residential school wui location pa hi. Acha, acha. Hipa hi ara school hiwui arui leida khalei pa chiva possibility chiyākha maleina sāda theilei chieina. Thākha location hi kathar, laga athang nana kahāng maongliva safe sālāk kahai, lairik pāngailāk kahai environment jihaomo. Thākhava hi apam hi ngacheilapai chi machuk chi. Thākha kali sāra do apam pa hi? Arui apam hi Konghang Ngayi. Konghang Ngayi da zatda chiwui tang chi chang. Okay. Laga chi hiwui school ishina sākhavai apam chi Reverend Paul Vashum da Viewland Church wui pastor pa chi. Awui shimna, ashi Chinongra, Chakmangra yang. Oh. Chili khuilaga chi thāda ithumna khengli mi tarākha chokngachilaga thāda sāpam maningmana. Arui school chi thāda kateokha yarui ashang eina kateokha, isolate sālaga, okay. Shokmei chi ramo. Okay. Gari ta zangpaisāra. Chili sā, ithumna chili sāngaida khalei Konghang Ngayi chi address yang. Yeah. Okay, okay. Mi kaikhana makathei leisākha ithumna sāshim vākhui. Chieina zangra yang, chi shong eina zanglaga. Langtangwui shongfa tāphao. Right, right. Chi. Grave Road tāphao khavaiwui yang. Saint Mary's wui, Saint Mary's pa maningla, Bible College sākhalei. Yeah, yeah. Ukhrul Bible College wui Baptist Theological College chi te. Chiwui kolai pa chi matāshungda left fak zangkhavai lei. Yeah. Chili zanghao. Mi kaikhana machut khavai hi, mayangnaobing chili athum cremate sāhaida, yangthot haida, chiwui shong eina zanghaowa, ya. Chiwui tang pa chi. Okay, okay. Ada iwui kaphaningli nashiwui shong einala apam chi location chi, naoda media la shokmira sālapai da khui yarui chungkhava, ada ningsangbingva phākhuirāhaora. Alright, ningshire update hi ringphāda leiya, and then need of the hour la ngasāda leiya. Arui ithum chānphai sāmamānlaga, ithumwui apam hili worship khamathā kala word tamrim khamathā hi darkar sāchaoda leiya, need of the hour na kaji ithum kachungkhana katongana realize sākhuida shitsanga. Chieina aruina, Ojā Sothingli khangahān akha sāngaiva, na hi arui ithumwui vang, ithum khanuithotwui vangva, not just your profession, kha nana ithum Tangkhul khanuithot, Tangkhulnaobingli, Tangkhul generation, khanuithot generation hi semkhangai ningchuk kachungkha kazang thāda ithum shānkhui. Kala chi ringphai. Chiwui vang arui nawui theikakhuili, ithumwui apam hili, ya, mi akha khanimang, excel kasā maningla, or few groups, certain individuals mang excel kasā maningla, ithum Tangkhulnao katonga hi collectively ithum as a community progress kasā, as a community kathem thangkhamei, chungmei shokkhavai kajili athang ojā principal na hāngkahai thāda zatyur kateibingva hi shokda khalei thākha ithumla thākha chungmeida kathā produce sāpai, ithumli khina lag behind sāhaodo kaji hi ara nawui observation li ithumli khi sāsi jiva ithum community Tangkhulnao sāda haksang reisangpaimeira da waterman hili. Ishi school la success masāranda jipa chi ila mahāngra thuwa. Kha arui iwui theikakhuili. Yeah. Iwui theikakhuili. Unfairness hi complete remove sāhaosa. Khi ngachi sāra khala, iwui katamnao shimānnaobing shina mangachingroksa. I school katongali, iwui school la chi hāngra. Iwui school katamnaona unfairness sākha, please remove my student. I don't have any issue with that. Okay. Unfairness hi remove sāhaosa. China first. Kakhaneli, lairik phāmatala, thāda pasang pasang pa hi, phungkhui pa hi, hi pa ithum katonga zanglaga, kha yangchonlaga. Right. Memorize sāngai sāranu, it's okay. Kha lairikli kapikahai ana pāda khalei, ana memorize sāda khalei chi phap tāngasaka hi. Kala kakathumali, mathāmeithui chi ojā. Yeah. Mathāmeithui chi ojā. Ojābing hiva, ojā kachānna machukra ko, i ojā sāran kha masāran. Ina mangmanālaga ina khala mathemthura jiakha i ojā masāmara khangatei, ngalang khangatei phaikhavai pung tarākha leisāra. Yang chieina ojā pa hiva, kachānna machuk, khipāna ojā sāran, khipāna masāran da machuklaga. Iva naongarā vang mirin chikatla chikatmi kada kachi kharing lairik pāmiwo, kapāmi lei. Iva lairik tamsang eina phalunga ya. Chikathā chi kachangkhat ojā chibing chilāka. Okay. Ojā khanda kila, ojā katongali. Ila zangkha, ichi ojā katongali kahāng ko. Ojā khanda lairik kapā khangasām thang chi a teaching la ngasām phalunga ko. Lairik kapā chi ngasāmhailaga, ana teaching rāsāpamhaira jiakha, okathuiva rāsangna speed eina zatda khalei da. Thākha ithumli lag behind sāhaora chi. Right. Chieina ojā katonga, khipākha lairik kapā mangasāmilu jipa hi, i hi pa hāngsangngaiya. Okay, okay. Thanks. Short and very important three points khuishok khami chi. Ringphai, arui two point, the last second and third points hiva chungkhana theikhuihaira kala chila important sālāka hi theiphalung jina wa kha ithumna kaje shida theilei. First point hiva chi unfair means ya da ara kachikathāna avā avābing, ithum phāmakta leiakhava, ithumna matailāk eina exam li ithum copy kasā, ithum note kathā shichin kathā chili kahāng leira da shankhui. Arui hili ina add sāthāngai ithum matailāk eina matric kathā atam, class 12 board exam kathāla hi sācharlāk first thāda theida lei in certain exam centers. Iwui naongarāli pass sāngasak phalungra da selection fail sāhailala, school pa chili maningla, worshim kateiyakli vānapkhuilaga, namphu eina thā copy sā pass sāngasak chi kachungkha leili da hili quality education kachungkha suita thāda theida lei, ithum chi masākhavai pa chi machansangngaiya, ithum zingkum shimānna shimān katamkhuiran pa chi, mathālāk eina tamkhui quality leilāk eina kazat kaji pa chi, chi pa chi thāda machansang khangaina. Alright, iwui vak eina ngahānkhangai questions bing chi ithum atamla zatmanaokida china ngasākahaina ara kupsangpaimeikhavai, nanili ina concluding remarks mikhavai atam mingaiya. Athang miss out sākahai leila, skip sākahai leila kala aruiva kupsangpaimeikhavai ithumwui avāvābingli, katamnaobingli, or ithumwui education department li matailāk eina yangsangmiranbingli kachikathā chānpao chiphun khangai chihokhangai leiakhava, chiwui atam mingaiya chieina ishi principal na rimeikapta kha khuimihaolu cho. Okay, thākha khanaowa sāda yang. Yeah. Khanuithot semra jiakha athumli quality education mikhavai hi school wui principal sāda khalei, school wui akhavābing, ojābing, avāvā, CSO, yarui zangserlaga collective responsibilities khuira ko. Right. Imangna mangacheipaimana, namangna akhamangna mangacheipaimana ko. Hi ithum mamalaisei kala ithum ichān ngazek thāda principal forum tākhi khangazekli lamra kali na hānga. Iwui school katamnao eina Sacred Heart wui katamnao mirinli ani competition sāki jin. Naongarā, iwui naongarā, nawui naongarā, ithumwui naongarā, khanuithotbing hina tamkhuilaga mirinli competition vāzangra jiakha rā Meitei mayangli sāra ko. Hi ithum mamalaihaisei da ina chi, thāda ithum ngasotnao principal bingla khararchan sālila hāngpapam mayang. Chithāhaokida ithum naongarāli themngasakra, naongarāli yaruiwui shimli ngatakshap lili, competition hili, competitive exam li zangsakra, or hithāra kaji leiakha, ithumwui quality education paili focus sāsei kaji pa yang. Hi hāngngaiya kala hi naongarā khanuithot khamathā shokngasakra jiakha, ithum katonga collective responsibilities lei ko kaji hi yang. Avāvālila, CSOs binglila, yaronglābinglila, ojābing, ngarābinglila, katonga, ithum katonga zangakha, collective responsibilities khuilaga. Right. Semsāsei kajipa hi yang, national semsei kaji hi i hāngkha sāmao. Okay. Sharing. Ningshihaira, Ojā Starlight. Khanao sāda, Ojā Sothingna nawui concluding remark khamilu. Iwui concluding remark mamichaorangkha. Yeah. Just a 1 minute. Sure, okay? Sure, sure. Unfair means wui maram chili. Ishi ipreiva shāpa, kala ishāmeiwui naomayara. Ani khani arui NERIST li engineer tamlei kho. Mei, mangwui sāmara iwuili pamkha ina train sākhanei. Anina matric tharda seihā sāmilu da zangrāsāda. Oh. Ina khi hāngla jiakha condition akha mikei. Seihā sāmilu da ina seihā sāmira jiakha 1 mark mang nana mila copy masāpaimara kho. Chi mayara jiakha seihā sāmikei. Otherwise, I will not pray for you. Chieina, akhana avā kato, akhana achei. 1 mark mang da i mayangkhuilākmara da i seihā sāmilu da i seihā sāmi. Arui khani engineer tamlei NERIST li, chi, arui chi ringphā pao akhana. Yeah. Kala concluding remark li, ina akha hānghaiye, success kaji hi kala maningma kho. Varivarana lumashanmi chi i 100 li 100 mayai. Kha kala maninglākma kho. Success hi kala maningakha failure chila kala maning kho. Hiva aya ina khayao chi aja kashokda lei. Yang. Chieina i hi pai hāngkei. Aya khikhala aja ina mirin, ili, ithum mirin hi success sāli kha masāli khala yangsei, success masāsākha hi kala maningma kho. Yang. Kala chithākhameina, aja ithumna mathālāk eina yaokha akhama success sāra kho. Kala last sāda, avāvabingli, ina ringkaphā chānpao hāngkei. Kala viewers katongala ina ringkaphā chānpao hāngkei. Khipāwui nao khala chi i matheima kho. Khipāwui nao khala chi i matheimana. Khipāwui agato, khipāwui azarva khala chi matheima kho. Kha I can assure, ina katongali khila assurance mikashap kho. Lairik themna kachi chi shokhor kho ya. Tarākha shokhor kho akhala maningma kho. Chipa chi i katongali chi assurance mishappai. Iwui naomayara chipa i mahāngrarmana, awui naomayara chi mahāngrarmana. Kha tamda khaleibing chi, school li tamda khaleibing chi, lairik themna kahai shokhor chipa chi i aruina assurance mikahai kho. Okay. Chieina, avāva ithum katonga hi, i kato, ishinao matamsāla, i katowui nao tamda lei, i katowui nao matamsāla, ishi azarvawui nao tamda lei da phaningakha, ringphālāk eina ithum ngaraingarumsei, khamathā chi hi, success sā chi Varivarana khuirāmiranu, hi hānglaga sāmaokei. Okay. Okay, ringphānaira, ningshihaira, ishi ithum aja chānphai sālaga, naniwui worship mang machila, nanina sāngaida khalei kachungkha ithum theishingkhuira, ringphāi, kala hithāda machan sāngai, nanina sāda khalei hi, mi kaikhanava, ithum worship run kasā hi, mathālāk, commercial model eina run sāakhava, tongpailāk kahai business na chi. Mi kaikhawui thāda opinion li, ang kathāda ithum observe kasāli nanina sāda khalei hi, commercial model maningla quality leilāk kahai, kala ithum apam hili khamathā wortam khuirālāka kajiwui, ningchuk ningrin zanglaga, kala risk la khuilaga sāda khalei theilaga, mayāngainaiya, kala ringphānaiya kaji chi machan sāngaiya. Simple Solution School, second year running, mathālāk eina zatda leiya, ithum observe sāda lei, kala ringphāya. First episode li rākahāng chi kakapik maningsāmana. Kakapik maningsāmana, nanina rākahāng chi sāpapamda lei, kala chiwui vang atheila matheilākda lei kaji chi hāngkhangaina, kala arui zatvākida khaleili mathākhamei shongza ngasāda successful sāmeiranu, kala khamatainava residential school, higher secondary da upgrade sākida leida khalei hi, it's a huge thing for us, kala ithum wortam really ningsangda khaleibing vangva, it's a good addition that ithum apamli chieina mahaimeiranu, kala naongarā kathem thangmei chungmei shokranu kaji chi machan sāngai, kala Ojā Sothingna hāngkahai thāda kathem thangmei kachungkha shokra kaji chi, shoklākranu, kala shoklākra kaji, kachihān shitkasang leilākda leiya. Best wishes mida lei ko kaji hāngkha ningshi kaji hāngluishitda leiya. Yeah, kala aja episode yangmikahaiya yarui nathum saikorali ningshi kachungkha phongshokda lei. Aja ishi ithum chānphai hiwui mangā eina, Simple Solution School, kala Simple Solution Higher Secondary School, arang upgrade sāhaokida leida khalei maramli ithumna kachungkha theishingkhuira. Worship hi khiwui eina rākashok to, khiwui eina lingkakā, khi sāda lei, kala ara khi mamei sāvāhaora kaji ithum meisaina ithum nganākhuira. Worship hili khamathā tamkhuipai kachungkha zangda leiya. Hi ara mahaophokrang kaji maningla haophoklaga zatda khalei sāhaokida ithumna amik eina theikhuida khaleina. Arui arui thang kachida shokda khalei ithumna theikhuida lei. Chiwui eina ithumna observe sālaga mathāda khalei chiliva ithum mathāmeida katongpai sāsa. Kala hithāda khamathā sāda khalei ithumna replicate la sālaga ithum tamkhui ngaroklaga khamathā chi sāshok khavai sāsa. Worshimbing katongli hithāda machan sāngaiya, healthy competitions leingasakngai, quality khalei shong eina, quality leida healthy competitions leingasakngaiya, khamathā leida khalei chili katom mingarokngasakngaiya. Kala hi khiwuivang khala jiakha ithum naongarābing, ithumwui future leaders bing, future ithumwui community hi ithumli mayāsangkida khalei, ithumli haksang reisang ngasakkida khaleibing semda khaleina. Chiwui vang eina worship katonga khamathā darkar sāya. Chieina ithum khamathā eina hāngsangroksa. Ina hi hāngshonna, future na jilaga ithum present hi mamathākha future mamathāmara. Chiwui vang aruirui present hi naongarābing tamda khalei ithum khamathā eina semkhuilāksa. Ojābing athang hāngkahai thāda, sakmeithui kaji role hi nathumna khuida khaleina. Chiwui vang nathumnali appreciate sāi, nathumna hotnāmida khalei chi mathāmeida sākapai apong chili hotnāmilu. Ithum nawui salary wui vang or nawui family wui vang mang maningla, kha ithum Tangkhulnao semda khalei kho kaji ithum katongna shānkhuida leira da shitsanga. Chiwui athishurda ithumwui ojā sāda khaleibing hotnāmeisa kajila hāngsangngai. Ithumwui wortam rinli yangsangmida khaleiya kathānabingnala mikyan zangmida khavāt chili ithum collective effort milaga kathāda sāpaini khala yang, kathāda upgrade sāpaira khala kaji chi sākhavai sāsa. Simple Solution School hi higher secondary kaora kala residential school sāhaora jida khalei hi athang kahāng thāda ithum mi kachungkhawui vangva opportunity kahak kakho, matailāk eina ithum extreme areas wui eina rāda khaleibing, ithum ram tāda rāda khaleibing vangva, guardian mathāda maleikhararbing vangva hi golden opportunity na. Athang hāngkahai thāda hi family akha thāda pamlaga run sākida khalei residential school thāda theikhuida leiya. Nathumna nganākakhui mang chila khararchanla rāsāmilu, principal li, Sir Sothingli khararchan rāsāmilaga mathāmeida theishingkhui khavai sālu. Kala kachikathāna avā avāli ngasopam sāla, guardian leisālala mathāda mayangsangmikharar, atamna makharar, kala kachikathāva family issue leihaokida naongarābing avā avāli mangasopam kapaila kachungkha leida leiya. Hikathābing vangla opportunity haklāk kahai ngasāda leiya. Chiwui vang eina khararchan sālaga chāra interest leida lei jiakhava visit sāmilaga worship hila tamkhui khavai sālu, tamkhavai sālu, kala higher secondary school athang kahāng thāda 9, 10, 11, 12 hiva delicate sālāk kahai, important sālāk kahai, wortam rinliva akha ngasāda leiya. Chiwui vang eina decision making lila nathumli aja episode hina khangachon ngasāda leiya. Akhava nathum, ina principal wui phone number description li sangmihaora, contact sāmilu, school lila visit sāmilu kaji khanao sāda hāngkhangaina. Ithum saikora wortam rin hili sakmeikharda khuisa kaji khanao sāda hāngsangngaiya. Ithum saikora ningshira, next episode li samphangserluishitsa.